Nika qomê ma, qedîvê ma, miletê ma, Mamikîye derîme, Mamikîye de na ra dime kî miletê xo ra pers keme. Ala Gaxan çik o, Gaxan de se kenê, cêncê ma Gaxan çiqaş zonenê, zonê xo çiqaş qesey kenê, na cêncê ma kata sonê, kulturê ma kata sono. Nîne heve ve heve pers keme, ala fikrê kam ça o çik o, ney mereq keme, gune mereq bikerîme, miletê ma ala çi fikrîno, se vano. Qewete bo. Sağ olasın. Sosyal mesafe esta, henî ma? Ya. Tenê vengê to tabî biesnîme. Ti tabî çöp kena, to belediye de gurena? Ha, belediye de gurena. Se vana, miletê ma pak o, yanî çöpê xo erzeno, nêerzeno? Rind o, rind o, gîna rind o, pak o. Tewer de çöp çolax zof o? Ha? Tewer na zof o? Erzenê, mecbur ma kim pak, se bikîme. Ha. To rê qewete bo, çîyê pers kerne. Gaxan çik o? Valla ey ez kî nêzon. Gaxan nêzona? Nê, nê. Zonê ma kî zona, to de zonê ma qesey bikerîme. O da olur. Namê to çik o? Hesen. Hesen. Gaxan çik o? Gaxan çik o, Gaxan? Gagant. Gagant dediğim bir yol erkanına ait olan bir mübarek gündür. Yol erkanı. Tabii, yol erkanı. Wes a, se kena? Vallahi geçince bilmiyorum fazla da. Ya. Ha, Türkçe ama yani moa to yê zonê? Yo, ben normal şey biliyorum yani. Ben Kürtçe, Kürtçe biliyorum, Dersimce bilmiyorum. Ha, Kürtçe biliyorsunuz. Gaxan ne demek? Gagant. Gagant, vallahi Gagant şey, normal bilmiyorum da Gagant'ın şey, ziyarettir. Ziyarettir. Namê to çik o bira? Metin. Metin, namê to? Barış. Metin, Gaxan çik o bira? Ya vallahi yılbaşından önce genelde bizim yaşlılar kutluyor. Yani biz onu tam bilgili değiliz yani onu, hani, ya nasıl diyeyim, yılbaşından önce kutlandığını biliyoruz. Hani bir etkinlikler yapılıyor, faaliyet yürütülüyor ama hani tam böyle açıklaması nedir öğretmedi kimse, biz de bir öğrenmedik yani. Ma be xêr. Xêr be selamet. Wes a, se kena? Rind o, ti se kenê? Wes û war be. Gaxan çik o mi qeda? Namê xo vaze avê. Namê mi Heyder o. Heyder, Gaxan çik o? Gaxan zonê ma de, kulturê ma de sarê newe yeno, çê çê sonê çêrû ra çiralix top kenê, pere top kenê. Henî yo Gaxanê ma. Çik abi? Namê to? Namê mi Birol. Birol. Birol bira, Gaxan çik o? Gagan, Gagan, Gagan tabiattır. Gagan doğadır. Gagan kutsal anadır. Gagan özümüzdür, ruhumuzdur. Gaxan, ma ke domon bîme, serra newî ke ame, îşte, î kokimonê ma tayîno duayî kerdêne, tayîno kal virastêne. Serra newî ra her kes umudê xo bî, her kes beklentîyê xo bî. Îşte vatêne padîsaho newe yeno, serra newî yena. Milet de umudê xo bîyîne newe, îşte duayî kerdêne, tayîne dewe de ma kî kal virastêne, ma kî hewes kerdêne. Kamij dewa yê sima? Ma Ovacixe ra yîme, hetê Kalo ra yîme. Gaxanê to bimbarek bo. Xêr ama, sağ ol. Yê sima têdîno kî. Wes û war be. Na asme, asma Gaxan ya. Asma Gaxan ya. Yanî to rê nîya kî vacî, no ayîb, jêde ma, yanî belkî qese to rê mi jêde cab nêda ama çira cab nêda. Ma ke domon bîme, dewê ma bî tol, yanî hata o sire pîlo ma rê qesey kerdêne. Ama 20-30 serra kokimonê ma ra îtîbatê ma qedîya, xeleşîya. Yanî kokimê ma, ma nika jêde kokimo gos nêdanîme. Yanî toa axtarmise ma nêkerd. Cok ra ma kî toa nêşkînme jêde sima rê qesey kerime. Dîlan, Gaxan çik o? O ne demek? Gaxan? Gagan şey değil mi ya? Yeni yıla girmeden bizim kültürümüzü yansıtan bir şey. Niyaz falan yapılıyor. Lokma dağıtılıyor. Peki moa pîyê to çê de zonê ma qesey kenê? Hayır, konuşmuyorlar. Genelde babaannelerimiz, anneannelerimiz konuşuyor. Yê sima qesey kenê? Nenem konuşuyor, bazen de annem konuşuyor. Çay nêmisna sima? Ya işte buradaki toplumun verdiği yanlış işte. Gerek ki onların bize kendi dilimizi öğretmeleri gerekiyor ama yok yani. Peki, yanî ti to moa pîyê xo ra vana, sima çaya na zonê ma salix nêda? Söylüyorum. Se vanê? Söyle, diyor ki konuşuruz, konuşuruz ama konuş. Vanê qesey kem, qesey kem, qesey nêken. Heh, aynen. Yê sima? Yani ben de söylüyorum tabii ki ama annem de bilmiyor zaten çok böyle konuşmasını. Anlıyor sadece, konuşamıyor yani. Bira Mehmet, to ra pers kerîme, Gaxan çik o, seweta Gaxanî se vana? Nika Gaxan pî kalikê ma ra ta esil nesilê ma ra rew ra amo. No, hemkir. Kapatalım. Gaxan esasen serre bena newîye, serre bena newîye, a serre kutlamis keme diye, yanî Cenab-ı Hak Teala muradê can cun keno, yanî ma ki xêre ser, ma serra ho qedena, newdes kume pasao newe, a serre ma Gaxanê ho kutlamis keme. Gaxanê ma esasen verê coy ra ma çê de, tabî o zaman her çê çinê bî, ma çê ho de şîr potêne. Şîr potêne, ortê şîr de ma hîrê parçey darî estêne orte. Fakat ma ê darê ke estêne orte, yalnız seheta jûyê risk ya, jûyê ewlad ya, jûyê kî murid ya. A sewe lazeko ozev bo, çêneka ozev bo. Tene çîyo ewk werdêne, solun werdêne. O odno werdêne, a sewe ke şîyêne kamij dewe de vejîyêne, a sewe de a çêneke heqeten kî zewijîyêne yanî. Şîyêne uza? Şîyêne a kamij dewe de, Haq, Cenab-ı Hak Teala muridê dî kerdêne, şîyêne uza vejîyêne, çênek bo, lazek bo. Ma bi xêr. Xêr bi selamet. Wes a, se kena? Wes a, Haq razî bo. Sima se kenê? Haq to ra kî razî bo. Namê to? Namê mi Özgür. Özgür. Özgür, Gaxan çik o? Gaxan rozê Xizirî yo ez vajî. Rozê Xizirî yo. Se kenê Gaxan? Gaxan de roze cênê. Sanki ma zon. Fetelîne. Kalikeke kay kenê. Kay kay kenê. Dewe de domonêna to de to? Dewe de cencu jû kutêne, jû bîyêne veyvike. Jû bîyêne kal. Jû bîyêne kal. Ara bîyêne ama. Ara bî, ya şînî fetelînî, şînî çewran. Domonêna sima de kay kerdê? Dewe ma de aram vîrnîno ama. Namê to çik o bira? Muhammed. Muhammed. Muhammed, Muhammed. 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 Evet. Muhammed, durumê to çitur o? Durum iyi abi, sen nasılsın? Ez kî rind, wes û war be. Gaxan çik o? Gaxan abi, ben ne bileyim Gaxan. Bilmiyorum abi, senden biliyorum. Gaxan. Cihan Söylemez. Avukat a, hene mi? Ya. Çitur a, rind a? Rind a, sima wes be, sima se kenê, rind ê? Ma kî rind, nika Cihan ra. Zafer Temur ra ma qesey kerd, ma va Gaxan çik o? Pers kerd. Gaxan. He, Gaxan çik o? Tabî tayê cêncê ma nêzonenê. Se vana Gaxan rê? Gaxan. Gaxanê to bimbarek bo. Sağ olsun, yê sima kî bimbarek bo. Gaxanê Kirmancîye bimbarek bo, hem vajîme. Ê kî na zonê ma qesey kenê, ez hen zonan. Hetê Kirdaşkî de estê çun zof nêzanê. Ê kî na zonê ma Kirmanckî qesey kenê. Na mintiqa de na serê newe ke yeno, virende îşte tayînê dewe de îşte kay kenê, jê tîyatro vajîme, han sima kay kenê ya. Kal, kal kay. Kalkek kay kenê. Aslında o tîyatro de kano, ez hen zonan yanî, fikrê mi nîyar o. Tîyatro kay kenê, ondan sonra nîyaz kenê vila, ondan sonra rozî cênê. Hîrê roj, hîrê roj cênê? Hîrê roj cênê, ez hen zonan. Hen vireno ra ez hen heşîyo pê. Dew de ki, dewi ki pir bî, çê de nîyanen dewam bîyêne ama ki, ama ki dew ke kerd tol? Ya, yanî nika ki ame suke, ama suke de problem esto. Gune îson na kultur, na teolojî, na rozşen nas bikero. Katkê sima na mesele de zof o, sima ra kî wes û warîye ho van. Kusenîya ma de. Tik wes û war, wexto av to nêkero, tik, nê, nê, tik xo verdana, yanî ma şêr keme, zoneme çike. Yanî halê na domonu se veno, halê na memleket se veno? Yanî nîya vajîme na, nika ma vergî dame. Vergî ma sono hukmet. Gune hukmet na vergî ra na barê ma kî bidero. O vergî ra tepîya îşte mektev de, unîversîte de, tayînî ca de, beledîye de na zon ve kultur ra bütçe gune bivo. O bütçe de kî yanî çina se bikerime, senî bikerime, o ra tepîya belî beno. Yanî gune en sifte de ekonomî bivo. Ekonomî kî na binê na ekonomî kî mevo, ma qesey keme ama zof raver nêşorime, hem vajîne. Namê to çik o? Metin. Metin, soyadê to? Bulut. Metin bira, Gaxan çik o? Gaxan. Gaxan, vallahi, Gaxan roza Xizir a, roza ewkin a. Xeylesin o. Ez hîn zonon. Fazla na ewko de towa nêzonon. Tera vaj.